آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات فحطت عنه 10 خطيئات ورفعت له 10 درجات. وقال أبو بكر البلخي: شهر رجب شهر الزرع وشهر شعبان شهر السقي وشهر رمضان شهر حصاد. وقال الجمهور: وفي الشعبان من السنة الثانية للهجرة نزلت آيات الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Pertama-tama, marilah kita tak bosan-bosannya memanjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmatnya kepada kita sekalian. Entah itu nikmat iman Islam, nikmat sehat dan kesempatan, sehingga kita pada siang hari ini masih bisa menjalankan kewajiban salat Jumat pada siang hari ini dengan sehat walafiat. Salawat serta salam semoga tetap tercurah kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat dan para pengikutnya yang setia menjalankan sunnah-sunnah beliau, sehingga dengan itu kita berharap bisa mendapatkan syafa'atul uzma di yaumil akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, melalui mimbar ini saya selaku khatib berwasiat kepada saya pribadi dan jemaah sekalian, mari kita senantiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Taqwa dalam arti bimtithali awamirihi wajtinabi manhiyati, yaitu dengan cara menjalankan segala apa yang diperintahkan oleh Allah kepada kita, walaupun dengan harapan kita menjalankan perintah ada embel-embel kita mengharapkan surga dari Allah, dan kita jauhi segala apa yang Allah larang terhadap kita, walaupun kita jauhi larangan itu ada motivasi ingin selamat dari siksa api neraka, karena kedua-duanya dibenarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan terlebih itu, apabila kita bisa menjalankan perintah Allah dan menjauhi perintah Allah semata-mata karena kita cinta kepada Allah, bukan berharap surga dan bukan menghindar dari neraka Allah. Dan yang lebih parah, apabila di hati orang mukmin itu dia tidak punya takut akan siksa Allah dan tidak pernah berharap akan surga Allah, maka inilah orang-orang mukmin yang merugi. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita sudah berada pada bulan Sya'ban di minggu pertama
Dan alhamdulillah kita masih diberikan kesempatan oleh Allah untuk masuk pada bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. Sebelumnya telah kita lewati bulan Rajab, yang mana bulan Rajab pun adalah salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Abu Bakar Al-Balkhi pernah berkata, "Syahrul Rajab syahruz zar'i, wa syahrul Sya'ban syahrus saqi, wa syahrul Ramadan syahrul hasadi." Bahwasanya bulan Rajab itu perumpamaan bulan untuk menanam benih, dan bulan Sya'ban adalah perumpamaan bulan untuk menyirami, merawat tanaman yang kita tanam pada bulan Rajab. Sehingga ketika nanti kita masuk bulan Ramadan, insyaallah bulan depan, maka di situ kita akan menuai, di situ kita akan panen dari apa yang telah kita tanam, dari apa yang telah kita rawat dengan baik, sehingga kita akan menghasilkan suatu panen yang sangat luar biasa yang menguntungkan kita semua nanti di bulan Ramadan. Pertanyaannya, bulan Rajab telah berlalu dari kita. Apakah kita telah menanam benih-benih amal soleh ketika bulan Rajab bulan kemarin? Apakah kita telah melatih bulan Rajab kemarin dengan memperbanyak solat-solat sunnah di luar solat-solat wajib yang ada pada diri kita? Ketika bulan Rajab itu kita latih dengan solat-solat sunnah, dengan amalan-amalan soleh, maka harapannya adalah ketika masuk pada bulan Sya'ban sekarang, kita tetap rawat baik-baik agar tetap istiqomah, agar tetap konsisten apa yang telah kita start, apa yang kita mulai pada bulan Rajab bulan kemarin. Kalau kita lalaikan bulan Rajab bulan kemarin, tidak kita perbuat dengan amalan soleh, tidak kita mulai dengan melakukan kegiatan-kegiatan solat sunnah, melatih diri memperbanyak amalan-amalan sunnah, maka ketika masuk Sya'ban kita berarti baru memulai. Sedangkan menurut Abu Bakar Al-Balkhi, 3 tahapan ini harus kita lalui. Tahapan yang pertama adalah menanam, memulai. Tahapan yang kedua adalah merawat atau menyiram. Dan tahapan yang ketiga adalah tahapan memanen. Kalau kita lihat konsep Abu Bakar Al-Balkhi ketika kita melewatkan bulan Rajab kemarin, maka kita tidak mungkin bisa panen di bulan Ramadan. Kita tidak akan bisa memetik hasil maksimal di bulan Ramadan secara teori Abu Bakar Al-Balkhi. Tapi dalam konsep kebaikan tidak ada kata terlambat. Walaupun Rajab telah lalu dari kita, walaupun Rajab kita belum mulai dengan amalan soleh yang kita perbanyak, maka mari ketika masuk Sya'ban ini tidak ada kata terlambat. Ibarat ketika lampu hijau, kita masih bebas, masih biasa-biasa saja, makan pagi masih diperbolehkan, minum pagi masih diperbolehkan. Ketika siang haus kita masih boleh minum, maka pada lampu kuning bulan Sya'ban ini, maka kita berlatih memperbanyak amalan-amalan puasa sunnah, memperbanyak amalan-amalan solat sunnah. Agar apa? Agar ketika nanti, ketika Ramadan tiba, ketika lampu merah datang, ketika lampu hijau telah berubah menjadi merah, kita tidak akan kaget, kita akan terbiasa. Karena sebelum Ramadan tiba, kita telah membiasakan diri kita untuk melatih diri memperbanyak solat-solat sunnah, memperbanyak puasa-puasa sunnah, sehingga ketika Ramadan nanti tiba, kita layak menjadi orang-orang yang menjadi pemenang dan menghasilkan panen yang melimpah. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tentunya banyak sekali tujuan yang Allah inginkan dari kita. Kita melewati bulan-bulan haram ini, dari Rajab, Sya'ban, terlebih Ramadan,
yang pada intinya kita outputnya adalah orang-orang yang muttaqin. Jadi ketika Allah menginginkan kita melatih diri agar kita menjadi orang muttaqin nanti ketika bulan Ramadan, Allah latih kita dengan amalan-amalan soleh. Karena apa? Karena Allah tahu bahwa kita sebagai manusia terlalu banyak dosa dan kesalahan yang kita perbuat, terlalu banyak maksiat yang kita perbuat. Maka harapannya dengan adanya bulan-bulan haram ini kita manfaatkan untuk menggugurkan kesalahan-kesalahan kita, dosa-dosa kita kepada Allah dengan memperbanyak amalan-amalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbanyaklah salat-salat sunnah, perbanyak puasa sunnah, berbanyak istighfar. Terlebih menurut jumhurul ulama, bulan Sya'ban adalah wa fi Sya'ban min as-sanah tsaniyah lil hijrah. Pada tahun kedua bulan Sya'ban, tahun Hijriah bulan Sya'ban, bahwasanya nazalat ayatul salati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya momen bulan Sya'ban ini adalah momen di mana turunnya perintah bersalawat kepada Nabi. Ayat Al-Quran yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ayat ini turun pada bulan Sya'ban tahun kedua di tahun Hijriah. Untuk itu momen bulan Sya'ban juga mari kita perbanyak salawat atas Nabi, karena ini adalah bulan Nabi, syahrun Nabi, syahrun di mana diperintahkan kita bersalawat atas Nabi. Perintah ini tidak hanya Allah perintahkan kepada seluruh makhluk, tapi Allah sendiri pun mencontohkan memberikan salawat salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu luar biasanya amalan ibadah salawat Nabi. Jangan kita anggap salawat Nabi bukan ibadah, jangan anggap salawat Nabi bukan suatu hal yang luar biasa, karena Allah sendiri bersalawat salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tahu begitu luar biasa manfaat salawat Nabi ini, Rasulullah pernah berkata an Anas bin Malik radhiyallahu an anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya salatan wahidah, kata Nabi, barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali saja, sallallahu alaihi asyra salawatin, maka pasti Allah akan bersalawat kepada orang tersebut 10 kali salawat. Ini yang berkata adalah Nabi dijuluki dengan Al-Amin, yang tidak pernah berdusta. Maka yakinlah ketika kita bersalawat kepada Nabi, Allah akan bersalawat 10 kali kepada kita. Kemudian wa hubtas anhu asyru khati'at, dan kita akan diangkat 10 kesalahan yang pernah kita kerjakan. Ketika kita satu saja salawat kepada Nabi, Allah angkat, Allah hapus 10 kesalahan dari kita. Bayangkan kalau kita sehari sampai 100 salawat dalam keseharian kita, berapa yang Allah hapus dosa kita yang telah kita perbuat kepada Allah, kita perbuat kepada sesama saudara kita. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, manfaat salawat yang disabdakan Nabi adalah wa rufi'at lahu 10 darajatin, dan kita akan diangkat 10 derajat oleh Allah Subhanahu wa taala, baik derajat di dunia maupun di akhirat. Terlebih yang pasti Allah angkat derajat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka dari itu sebelum kita terlambat masuk pada bulan Ramadan, mumpung kita masih pada rambu-rambu lampu kuning, kita bisa bersiap diri untuk menyongsong bulan Ramadan. Karena bulan Sya'ban juga termasuk bulan isti'dad, bulan persiapan untuk kita
memasuki bulan Ramadan, agar ketika kita masuk bulan Ramadan, kita bisa memanfaatkan momen itu dengan sebaik mungkin dan bisa meraih menjadi orang-orang yang muttaqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa anfa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أن الله وملائكته صلوا على النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن وأهل العمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والشكر العافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة. بسم الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sawu sufufakun. Sop lurus rapat. Penatasi wasfu bimin tamamis sholah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله
الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله الذي لا إله إلا الله لا شريك لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم أنت السلام منك السلام عليك أعوذ السلام وحينا ربنا بالسلام ودخلنا الجنة. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. فيا ربنا أنت مولانا سبحان الله. الحمد لله الحمد لله. الله أكبر. الله كبيرا والحمد لله كثيرا واسمع الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله لا شريك له حسبنا الله نعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله. آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد اللاعبين حمد يعفى نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم انا نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت مغفرة بعد الموت.
اللهم هون علينا في سكرات الموت، اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعافية. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين، اللهم ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح.
Yang merasa jemaah yang merasa ketinggalan HP, silakan menghubungi kami. Sekali lagi, jemaah Jumat yang merasa kehilangan HP, silakan menghubungi takmir masjid. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.